Huw Stephens ydw I, a fi'n falch iawn cefnogi Dydd Miwsig Cymru. Mae Dydd Miwsig Cymru yn ddathliad o'r sîn gerddoriaeth gyfoes a'r sîn gerddoriaeth sydd wedi bodoli ers hanner canrif yma yng Nghymru, bod math o gerddoriaeth gwych i gyd wedi greu a'i ganu yn yr iaith Gymraeg. Wel, ar y diwrnod, mae'n gyfle i bandiau artistiaid hyrwyddo eu cerddoriaeth nhw. Fydd yna gerddoriaeth Cymraeg yn cael ei chwarae mewn sioeau a lleoliadau dros Gymru, lle does ddim cerddoriaeth Cymraeg yn cael ei chwarae weithiau. A fydd yna lot o gigs hefyd, felly yn ogystal â'r cyfryngau yn adlewyrchu beth sy'n mynd ymlaen. Fydd yna gigs fel un ar enghraifft ym Mhwbl Bach yn Gaerdydd lawr y ffordd yn Castle Emporium, a gigs ar draws Cymru hefyd a mewn ysgolion. Felly mae'n gyfle i bobl wir adlewyrchu a rhoi spotlight ar y gerddoriaeth ffantastig yma o Gymru. Mae'n ddiwrnod i bawb Dydd Miwsig Cymru. Gobeithio fydd cerddoriaeth Cymraeg yn cael ei glywed yma yng Nghymru ac ar draws y byd mewn llefydd a gan bobl sydd heb glywed e'r blaen. Felly, y hashtag ydy Dydd Miwsig Cymru, a mae'n gyfle i bobl rhannu caneuon, mynd i gigs, gweddill i ffrindiau, a bod yn rhan o'r diwrnod yma sy'n ddiwrnod i bawb.